Hola, Dios. Soy yo de nuevo. What? Nos están pegando, amigo. Nos están pegando. Ey, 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 ey. ¿Qué hace el culiao este, boludo? Nos están pegando, amigo. What the fuck. ¿En serio, man? What the fuck. Você já comprou o Gold para cachar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.